Parasolerne nujas anorlaqan kanaalsuungorlu alangittaat nujas anorlaqan taamakkulequtserlu qanittukkut inuit nittartakkatiut naapittarfiisuut Facebook ikkut takussaaleqqasut YouTube ikkullu isiinnaagassani ikkussisileqqammersut pulartoraagut Danisksnuusen Matti Sakariasen Ama Janik Jensen tikilluaratsi Quen tässä edispidertsitsisuusi Oqaatisinnaarpallu qanooqaarpat yuullerpalartumik sammisaqalerutta yuullimut pikerussuartartumik sammisaqarumaaratta qilanaarnaq aamma nersartartumik sapiitsumik pulartoqarumaarluta aallartivitsinna parasuulana nuijaas anerlaqan immiussaanik takusaqqaalaassagut. Skal vi tage en aftentur og se, hvad der sker nu? I den her Naver Rack. Og se, hvad den super fed gearknop igen. Yeah. Og så kører vi derudad. Vi tænder lige for lyset, så folk de kan se os. Det er også vigtigt. Det er også vigtigt. Husk lys for helvede. Land! Nu, velkommen til Nuuk International Lufthavn. Ladies and gentlemen, prepare for landing. Husk parasol og spænd sikkerhedsselen. Hvad fanden, det virker bare nu. Ja, men sgu ikke, nej, det er... Der er en Naver! Der er en Naver! Hey! Hils! Nu jagter vi... Der er biljagt! Nu jagter vi en Biljagt Naver! allerede i første afsnit af parasollerne. Biljagt! Den drejer. Den drejer. Kører igen. Den kører igen. Ja, de gider ikke snakke med os. De vil ikke snakke med os, det er okay. Det er også så fint. Vi lader ligesom om vi også skal... Det var bare fordi I kørte i en Naver. Ja. Nå, venner og veninder og hvem I ellers er. Ja, Solvej og... Vi skal jo vise det første afsnit. Hvornår gør vi det, Knudsen? Onsdag klokken 16. Onsdag klokken... Kom ind og se. Vi kan godt sætte onsdag aften. Lille koneaften er aflyst. Hun må vente til torsdag. Slik, popcorn. Sodavand. Noget papir til at tørre øjnene og noget. Det bliver lidt sjovt. Det bliver rigtig sjovt. Det håber vi i hvert fald. Vi håber, I kan lide det. Vi håber, I kan lide det, ja. Men det er vigtigt, at I subscriber. Like og subscribe ind på YouTube. Det vil gøre os rigtig glade. Altså, der er mange bredt, så kommer vi sgu ikke fremad. Vi skal fremad. Vi skal have mange flere afsnit. Der mangler det her i Grønland. Og vi skal også med i... Deres auto, de har været så søde og de har givet os alt, hvad vi har bedt dem om. Det har virkelig været fedt. Og også dig, hvis du har en virksomhed, som du gerne lige vil vise lidt frem. Så kommer vi sgu da besøge den, så og vise den til Grønland. Prøv ting og sager. Og vi kommer også i KNR Unnumanna. Det gør vi også. Der kommer vi med. Så skal vi være med. Så skal vi fortælle lidt om... National TV, jo. Jack. We are stars. Hvad skal vi? Det stikker af. Vi håber, det stikker af, for det er sjovt at lave. Ja. Så vi vil gerne have noget mere at lave. Husk at like og subscribe og følg med i, hvad der sker her i parasolverden. Husk parasollen! Husk parasollen for helvede! Er du den takillugu? Aallamalaarlun. Ja. Peqalaarlun. Angitsillarsuanilaarlun. Ja. Amma. Det er goddag. Er det goddag? Vi har nogle krøllede hjerner. Ja. Tässä ikengutigat edessä Danis Ama Janik nittartakkat matidu filmijohtoratugu nittartakkat YouTube-ikkut videonik ikkussilaqqammerpus ateqartallu parasuularna nuijaas anorlaqan soormittaamat ateqarpis Tasqanoon maaqiu marluin ingerlaruyorpuut Facebook-kim asuli immin sammisarluta ila silarsuap allangorniku taa qanoon negativet random med Facebook så lamman bla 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 der eller nu sila jo en aktualnallun mittaffer bla bla så det mintin med så en der nok der bernærlo sila jo kutat den der på kan paraply par så lim kanon ja
filmiliortarlut immik akisarlu taassuti soorl unarallimsulli soor tau ja tauttussangaani ingatsikkama qanoqas ineriartua ja tanuannarineqarsuaalullu positiv energi soormita alangittaa tässä parasuul soormita solbeskyttelse UV-beskyttelse nu så rinnertarnermut Ikke undvære det i Tokyo. yes nu sitä ajottua että tämä tästä paras olla rinnermillersuutstu atullaat mä tiqani filmiliorlugi ajungila alikkutau susoqalartuannartau qoqingaalaartarpi ias angasingin imma Anna. Tässä metsi pulle superjuugami qanittumi tässä tulluannerpaallunilla vi er lidt specielle der metsin namminarluni allakkami taaku ngerlaannerpajusianerfiillu Det var et held, han skrev. ja pingasungorpuutas annaringitsuup ja iluitsikkiä saaffi ja tää Aatsain tekusetseni tekuapput fietissipaa unnumannen puraisissa kisedes ullamikkut fietissipaa puraisipaapi. Tässä qanittukkut aallartippus YouTubeks saqqumersit salerlusi. Oqaruttuaralaarsinnaavisi suna imarinera. massakku ja suna imarinera YouTube tässä tiisaaqala filmeeqqat tässä aliangersimasin programmeringlaut så taamalla tas polaarusuppugut biilinalakkaallunarla umiarsua ja so siammarterlu positiivita immalin sulavisarpuununatsinniala malani un kilisaasu so ja no positiv taamat so takutitsarusulluta amigaati ui isitsin amigaataammat so ja Yani qan oqaasingortseekkan oqaatiisinnaaviu kingilsaqqumersiers. Jeg synes, har du fortælle om den sidste, eller det afsnit, vi lige har set? Eller hvad synes du? Det er jo bare sjov ballade. Vis, hvad der egentlig sker i byen. Der er for lidt, som, hvad man skal sige. Der bliver vist for lidt af, hvad Nuuk egentlig kan, ikke? Snuuk takitsinnaasa killeqalaartarmatagooq taavalu pequilaarluni nuannersortaasaqqummersitilaarusullu. Isumassarsiaq qanupingorpa. Tässä voi jäänyt aperingiivillu. Tässä tämmöillä sen saat ikäisarlu. Tämä qassaatirujorniku tämä tortartille taarlun soor kammalaatikujui. Mä olin prosenimniivän ja ikkusseqqilaartarlu siis. No okei. Kiise ullutamaa hei Tämä nej, nu gør vi det sgu bare. Der er jo ikke kommentarer, det var jo Facebooken. Gør dog rigtigt. Så det er os, der skal gøre det. Nå. Det var ingen sjov. Jeg tænkte, ellers fedt, man gør det, Dennis. Ja. Du var bare med som hovedpersonen. Det ringer du 2 dage efter, hey, du er mega mag. Siger ni så rigtigt. Ja. Nogen. Så. Vi er spontane og... Ja. Noget. Taammarinnaasusiqqan suna qiranaarutis sarivaan. Slagt serverut, det er det vigtigste. Rummet serverut, der er jo forbrugertest til jo i mamma. Der er tässä me bilin anna jo engel sykkilisen naapun eller suusin naulluun niin mä olisin barnehjemmi kun jo alla polaarippu jos meeqqat nuinnerivaatsigut barnehjemmimässaatitartornerarsimagut taavalu utoqqaallaama kørestool tästä akkua Tässä marinnaviina. ja marinnavinnassa oqarsinnaangiluu programmisuusa Mathias ja vi skal være enige om det hele Ja, tässä tämä sylfeqarpusi. ja
Så pingasullut sulifferappu. Vi laver det i vores fritid, når vi har tid. Så Nammin sorarangasse samisarlu. så Appi. Taaqano tas oqaatiikannerparsi kingullermit tastakusaqarfiilarparput uani ilangu tassami piilinik uuttuisusi. Ja. Taam oqaati tallappat suliffeqarfiit arlaat ornittaumaarsi suugaluar tulluunniit tas taam takorluorparsi. ja, Qana imaqartarnissaat аллерсууталу имма сулифеқарфиннукарис алламут пилингиккалуит qantakorluorpisi. Ja, det kan nok være så. Så kan nu pulaarluni. Pulaaraangassuu qantakorluorpisi maattorpas. Tästä sorun sissinaktuus so kipparinginnatu so aperitit niinku kanu aqissuinaappu ADHD-rappu pingusu. Programmer på ungerne. Så vi tager et sekund ad gangen. Det er one takes. Så. Tassuugu eqqartueqqissa. Unami aallakaatissarnisarsi oqaati tallakak qolaqatinaan siullermi imma immiussam assinguneruup topkiaritut assingusattor aappi. Ta una qanatut kalaalingorsa nerissavisiu. Tästä uagiinerpatorlu siullermi immaqa taawal. Täs so nunetsin tulluartuni imalin atorluarsinnaas. Så går bileelekkä niillä kineluunni atorsinnaawa ja kineluun pisiarisinnaava. Så spesiaaliinan alekkäinen inu atorsinnaasa nitsissinartungorlu taammannaatsumoqaana. Ta uagiinnerputtas atorlu. Amma sianerfiitererpu avannaanniit alekkaasinnaaginnersuoqarpu jo pilitsemqoja. Nej, kise so nu kisimpiniangilarpu. Angalasinnaagutta ilaanna kise tastaan sulifferarpuut fritidshobbyunauna. Sungifuntansaners. Kise tas la nuannersortai takutilaarusuppaut suliffiippat suugaluoppallu. Matsi immiusinersi maannamut qaningerlasimerpan. Annerusumi maan atort misitittarpik uanga. Mikrofoni taaqqammerpungu taavalu statiivi qanum. Tak sungiusarpakka taavad takinerulaartun taamatut retikaariine klippinik. Ilinniaqqissa tassami. Sungiusarluale qavar annerusumaatsan. Tas ingerlaujorpa. Ilissimi marlulus immisseqatigittarnas qanippa. Vi hygger os bare, når vi optager. Ja. Hvad synes du, vi er? Eller? Hvordan er det, når vi to optager sammen? Vi er jo bare sammen, Ja. og så er der bare en, der går og filmer os. Ja. Det bliver bare for evigt. Ja. Normalt så står vi bare selv og filmer til Facebook. Så nu er det uetin nu, der er jo sådan jeg ned til slut. Des orannut Bjørn ralli med filmille, der bor i Sørfisluerne. Der er ikke god senere, der er masser af der til går sådan. Nu vi hygger os bare. Vi hygger os bare. Nu en sarsuavinnarpas. Griner og hygger. Der er nærmest serien, var frisk op, og man tænker ikke næsten. Held og lykke. Så også der. Immaattor. Oqaatigivat tassa amerlanerilaanik filmilileraangamit piareersartarpaasorluga piareeqqap oqaasissakka. Iloqaatigit taamaana tas immiussinartarpas. Ja, også det kommer bare fra ungerne jo. Der er ikke noget filter. Koldbøttefabrik i øvrigt. Tas immiussinartarpiareersan. Der er ikke noget af det. Det går bare i gang, så også der.
Ukumma immiussinnissamut aningaasartuutit qanu inissinneqart. Tas qanoqassuun overliungilav. Det er bare ren hygge. Vi har faktisk brugt penge på det nemlig. Eller du kan sige, at det er sådan, du net der på den fashion med, så vi ser ordentligt ud, siger Bibelen. Der er nok, der prøver mig at se noget en gang. Vi siger, sådan en lille overliung, jeg slutter med at lave det. Man kan heller ikke lave penge på det. Det tror jeg sgu ikke. Der er ikke nogen, der giver betale for det. Kan sige så. Men biler så på, så kan nok så. Men til ukoa doktor, om jeg til, der bliver jeg løjtes allaksin. Nammen aningaasartuutit. Ja. Qangamaanuun allaqsippis Facebook-ik saqqummersitsiat. Må give To år, vi har lavet vejrmeldinger. Ja. Rundt omkring i Grønland. Så der var så under mekanikere, Angela Sarsten. Rally-maskiner går jo eller kast der. Kan godt nogle hammer så. Banana Coast. Banana Coast, ja. Og manito med på manito med sila i mig på. Nuinnerneri. Siunissami sunaneriutigivisik ineriartornissa eqqarsaatigalera. Angalausupput taavalu neriuppu matu ammajuaannassa sulifferarfi alakkarsinnaalluut eller så vi kan blive ved. Der er sikkert nausungilav. Og så længe det er sjovt, så bliver vi ved. Så længe folk kan få et lille smil på læben, så bliver vi sgu glade. Hvis I er rundt til lagt. Ja. Men til lidt 5 milliarder, så er det jo til at synes jeg også det. Der er godt at doktor Basse. Filmen det jo bitane hos den armanden. Ja, kan sige. Ja, vi mangler lidt legetøj. Er du dog der bare ret til sig uani allar til det også. Reklamering og sin ret til sig. Bjerger som man gjort angitet nu de sendinger fredag. Ja, vi siger nogle mærkelige ting. Det er en filter og pressangen i dag. Angitet så er ni Larsen. Ja. Näkkäsitin idangutassiamik takusaqaqqaalaasaagut tassa suleqatittanukaakap kuufuuskuulermiut juullernissaanut niuffattut alakkarnikuuai atagutaan takulaariartu Anna Kirsten Nielsen nip kuufuuskuulimi ulapputigisiма sai aamakku Juullarpaluttut Okoqanormaataasa kakillarnat qaayassoqqissut. Suliaqaluuqallippa. Nuanneqa. Kuufuuskuulimmi jullernissaanut ukiutamaasa tuniniaasarneranut peqataarusulluni ulapipallassimavoq. Sulianni sunnalnarnerpaa. Okko. Aataamiselik. Taavata qalipaanne pikkoriffiginginnakku kisiamisilippa. Nuummi kuufuuskuuli suliniutitut 2016 nimi aallartippoq ullumikkullu ingerlatsiviuvoq imminut pigisoq kommuneqarfiksermersuumi ingerlatsinissamut isumaqatigiissuteqartoq Amakkuatta kusinnaavasi iullerpaluttut ullumikkullu tuniniaanerat siunertaqarpoq atuartuutsigut iliuqantoqqaqami tanna immerniarlungu ukiutamas naalersittamuqarta laajaskoolerlutik artaakkua aningaas tassung tussinnaasarput kuufuuskuulimuqartartut piffissami matumani ullormut 2030 takkuttartullu ukiunerani amerlanerusartut sulisuisa oqaatigaat Uwa sanaka tamamik nungukkam nungussimagamikki naneruusorpittaqarpuam Juullernissaanut pikisarneq Kirstenimut isumaqarluarpoq Nuanneqa. Ultamaassuliaqarta.
Ilinnoqan isimaqa. Isimakaqtoriussuugut. Tullissani mullu tuniniaqqinnissaminut isumassarsiulereerput. Maa saanerulaartuni paasinarliumaqu. Soorsu. Aluqiaq. Issanganiarta. Mallamam kuuffuuskuulermiut niiffattakorfsaqarfiilaarpa. Dennis Janik amma matsinuanneqaluarnarsilarsars puliffigilaarlugu. Nakkasiutialuussiunissam arlaatu takorluorsinnaavisiu nuna avut narliit nuna avannarliit imaluunniit nuna allan TV-kut tamakkulerisimik suleqataqarnissarsi. Takorluorsinnaavisiu. Det tror jeg, eller så når du er med kise nu nok på der på sådan her så sådan er det. Kan du se det samarbejde med udlandske tv eller et eller andet fremtid? Det tror jeg ikke, men hvad skulle andre folk have interesse i os for? Ja, så når du er med. I ringer bare. Vores telefon er åbne. I ringer bare. Men du er med åbne, vi tager et skridt ad gangen. Vi gør det, sender med. Imyysessä tullisuni qedanartuutiisinnaavisi malinnaasussinnam. Tässä tullia ulli 14 isessä rangi ikkutissaarput tissinaumaarpo imarannaumаарpo assigingit mallanaumaarput unasiulla biiliin naangajaagami eller tässä Der hopper i vandet. Ikke det. Mä sanoin, että mä muistin Joo, kisa ja. Mä olin nærmest på tässä programmeringen lavet. Det kommer bare. Så. Tässä piiriin aina vengitessä. Så läänä suunnilleen. Dennis Janik amammatik qoonaqunnuman peqatiisinnaagatsigут. Jullisorlornissa sinillu kissaappassi. Uagut qanorooq silassarlusaqqummiunneqarerpat juullerpaluttunik sammasaqarluta uteqqissaa. Yeah.